Con el saludo, mi nombre es Sebastián Borges, estudiante de Ingeniería de Sistema. Vengo a presentar mi actividad colaborativa número 3 del curso de Estructura de Datos, chatbot inteligente diseñado para una carpintería. Descripción del problema. El problema que he seleccionado es que los clientes de una carpintería suelen tener muchas dudas sobre herramientas, tipos de madera, procesos y mantenimiento. Y atender todo esto manualmente toma mucho tiempo. Por eso he creado un chatbot que responde estas preguntas automáticamente para brindar atención rápida y útil. El chatbot combina dos estructuras de datos complejas. Usamos un árbol de decisiones porque representa muy bien cómo el chatbot analiza las preguntas del usuario. La red neuronal primero identifica la intención del mensaje y luego el árbol organiza las posibles rutas. Si una pregunta técnica, si es una recomendación o si es una consulta de compra. Cada rama lleva a una respuesta diferente. El árbol muestra de forma clara cómo la red neuronal clasifica la información y decide qué respuesta dar. Usamos un grafo dirigido porque una red neuronal funciona como un conjunto de nodos conectados, donde cada neurona es un nodo, cada peso es una conexión que indica hacia dónde fluye la información. En el chatbot, cada intención también puede verse como un nodo de grafo y las transiciones entre mensajes son las aristas. Esto nos permite visualizar cómo la red neuronal procesa el texto y cómo el chatbot conecta cada pregunta con su respuesta adecuada. En nuestro chatbot, la información se procesa en tres pasos principales. Primero, el mensaje que escribe el usuario pasa por el método normalize mensaje, que limpia el texto y lo deja listo para ser analizado. Luego, en el método getResponse, el chat compara el mensaje con todas las intenciones usando Count Keywords Matched, que funciona como una red neuronal sencilla. Cada palabra clave es como un nodo que se activa si aparece en el mensaje. La intención con más coincidencias es la que se selecciona. Una vez elegida la intención, el bot llama el método NextResponse de la clase Intent. Aquí funciona como un árbol de decisiones según la categoría detectada. Por ejemplo, precios, maderas o mantenimiento. Se selecciona una respuesta de esa rama. Finalmente, todo se ensambla de nuevo en getResponse y se envía la respuesta al usuario. Así, una parte del código funciona como un grafo simple al detectar la intención y otra como un árbol al seleccionar la respuesta. Ahora voy a mostrar cómo funciona el chatbot. Primero escribo hola y el bot detecta un saludo usando las palabras clave del intent correspondiente. Después pregunto qué maderas manejan. Y el bot identifica la intención de tipos de madera. Si pregunto cuánto vale un mueble, usa el árbol de decisiones para seleccionar una respuesta relacionada con precios. Si escribo slash historial, me muestra todo el historial de la conversación. Y finalmente, si escribo el DAX Etsy, me manda un mensaje: gracias por visitar Carpintería El Roble. Hasta luego. Con estos ejemplos podemos ver cómo el bot procesa el mensaje, detecta la intención y selecciona una respuesta adecuada. Concluimos que las redes neuronales, combinadas con estructuras de datos como árboles y grafos, permiten crear chatbots más organizados, precisos y capaces de entender mejor las necesidades del usuario.